Nawr gwawr ar y stif yna, achos dwi'n mynd i mentro i'r gegin. Joia di. O, dwi. Gyda Nigel Owens. A Gethin, chef. Right, Geth, Mr. T. Cywiar, poeth a goer. O, ie. Cywiar oriog. Oriog, oce. Pam poeth a goer? Wel, mae gen ni dip poeth a mae gen ni dip poeth. Ah, right, oce. Mae dip poeth spacey. Ydy'n syml i Nigel? Ydy, mae hwn yn hollol syml. Mae gwneud yn gwneud bwyd rhi spicy. Na, wel, iawn. Felly hwn ydy'n gwneud chi, ie? Iogwrt sef o'ch ddim yn cael. Reit, cywiar sgynni, oce? Sef beth i'w cywiar, a dwi wedi marneiddio hwn mewn Worcester sauce. Yeah. Iawn, syml iawn. Dwi'n gadael yna dros nos, oce? A beth dwi'n mynd i wneud? Dwi'n mynd i wneud fel cwrt neis o flas yna fo. Yeah. Reit, a beth i hwn ydy blawd corn. Cos mae gennym fi manhad i ddim yn gallu bwyta blawd. Okay. Lot o ffrindiau fi ddim yn gallu bwyta blawd. Wedyn mae blawd corn. Right. Yn un da ddefnyddio. Dwi'n mynd i roi llwyde o bwdwr garlleg i mewn. Garlleg, mae lot o fwydydd Americanaidd efo bwdwr i mewn yn lle o pethau fresh. A right. Mae'n coginio, dwi'n gweld, mae'n gwneud blas gwell os ydych chi'n gwneud rhywbeth fel hyn. Mae'n allai bod nhw'n dal y gres yn well. Yeah. So, bwdwr nionod. Dim halen nionod, bwdwr nionod. A dwi'n rhoi parmesan i mewn efo. Mm. Nice. Yeah. Caws ogledd chwysraed, mae'n rhaid pobl yn dweud. Na dwi da. Chili powder. Okay. Right. Pinch bach o hwn, ond os da chi yn berson cryf. Nige. Fel fi. No, no. Tinder bach mas o'n e. Dech eto fan. A hwn, paprika wedi fygu, a mae hwn yn ffantastig. Os da chi'n prynu paprika? Prynu chi'n wedi mygu. Paprika wedi fygu. Smoke paprika. Mewn o fo. Oce, okay, llwyd de. A wedyn, mae eisiau cymysgu hwn. Mae hwn yn bit anodd hwn. Oce, okay, mae hwn yn addas ar gyfer, falle, snack ar gyfer yn ystod hanner amser yn y rygbi, yn y pildrod, ie. Mae'n bosib gwneud hwn o flaen llaw. Cywiar right. I mewn. Oce. Okay. Wan, dyna ni'r dwylo. Golchi dwylo cyn, a golchi dwylo ar ôl, wrth gwrs. Cywiar I mewn. Wedyn, beth dwi'n gwneud, dwi'n cymysgu cywiar efo y blawd sy'n cymysgu. A fel ti'n gweld, mae'n sosbani yn mygu, yma. Yep. A wedyn, mae hwn yn barod i fynd i fewn. O, wedyn, da ni eisiau rhoi tua 5 munud reit dda i hwn. Okay. A cofio, os ti'n cael ei goginio, i weld yn y canol, os ti'n goginio reit dwa. Cos efo'r blawd, mae o'n tyddu i stopio fo goginio reit dwa weithiau. Reit, dwi'n gadael hwnna am 5 munud bach. Dwi'n golchi nhw'n dda, a dwi'n ddangos i chi wedi gwneud 2 dip gwahanol. Okay, pa i bod yn hir? Gyd i gychwyn y dip? Naid, ti'n gallu coginio? Llosgi, eh? Mae'n llosgi. Ti'n un am goginio? Na, ffach na wi wedi berwi yna yn ei ddweud e. Dim ond yn anodd. Mae wedi gael yn iawn. I gael yn iawn, Sean. Mae pobl yn gweud, ffact, ti'n ffili cwca, ti'n ffili berwi, wi wedi berwi. Ond ti'n gael wedi berwi'n iawn fel ti'n moyn e. Mae pedra munud, pedra o hanner e. Na, sa'n gallu coginio. Beat up dost? Mae'n neud y basics. Ti'n bod, yna i dod i ffowlin yn y ffwrn a stwffin yn ddechrau. Ti'n bod ond a stecan yn y George Foreman yna fe. Na, di byd fi ffansi. Dwi'n meddwl ar i gael Geth Thomas. The Geth Thomas Grill? The Geth Thomas Grill. Alla, ie. Mae'n angen cysylltiad na. Be dwi'n neud yma, di iogwrt efo chydig o coriander yna fo. Ie. Yeah. Okay, syml iawn. Hwna dda iach, dweud? Mae hwnna'n ofnadwy o iach, yndi. Lot o bobl yn licio coriander, ond efo hwnna, mae o'n eitha... Mae'n mynd yn dda, dwi'n meddwl. A hwn, mae gennym fi tomatoes, chydig o sos coch yna fo. Right. Fan mawr sos coch fi. Fe chydig o coriander yna fo, eto. Wedyn mae'r coriander yma yn rhoi zing bach neis ni. A wedyn, os da chi'n licio bwyd poeth, Nige. Tabasco. Yeah. So, na rei lot i Nige. OK, con i ni gael... Reit, a dyma nhw wedi gorffan. Oh. Wedyn mae hwn yn ideal jyst i roi allan os ydych chi'n gwylio gêm rygbi. A cyn bod fi'n fan enfawr o rygbi. Oes? Wrth gwrs, wrth gwrs. Wyt ti? Na gwy'n fan mor o gwcan. Touché. A dyma'r sews. Felly, dyna ni amser i Nige. Blasio hwnna nawr. Nigel, efo. Nigel, efo. Nigel, efo. Mae hwnna'n neis. Mae'n neis. Sorry, mam. Mae'r receipt yma ar ein gwefan ni, sef 115.co.uk. Diolch, Geth. Diolch, Nigel.